Tips memikat wanita tanpa bicara dan sentuhan. Jadi teman-teman, kita nggak mesti mengungkapkan secara langsung atau melakukan sentuhan-sentuhan apa. Saya percaya kalau dia punya perasaan yang sama, dia punya hati yang sama, maka itu akan terlihat, gampang sekali terlihat. Untuk itu, cobalah perhatikan bagaimana caranya supaya kemudian dia bisa tertarik, bisa menyukaimu. Oke? So, ada 5 tips memikat wanita tanpa bicara dan sentuhan. Yang pertama, biasakan tersenyum terhadapnya. Mau itu di rumah, mau itu di luar, ya. Biasakan tersenyum, ya. Biasakan tersenyum. Sebab orang yang tersenyum itu selalu punya daya tarik, menyenangkan, asik untuk dilihat. Jadi cobalah untuk selalu tersenyum. Jangan dipaksa dan jangan terpaksa. Jadi itu yang pertama, selalu tersenyum untuknya. Yang kedua, tips memikat wanita tanpa bicara dan sentuhan. Yang kedua adalah ikutilah sosial media dia. Saya percaya dia akan mengetahui, akan menilai ketika itu sosial medianya diikutin. Apalagi aktif like, aktif komen, dan lain-lain. Itu pasti akan terlihat. Itu yang kedua. Yang ketiga, tips memikat wanita tanpa bicara dan sentuhan. Yang ketiga adalah jadilah berkelas. Jadi teman-teman, ketika engkau berkelas, itu ibarat gula yang digerumunin sama semut. Karena apa? Berkelas. Untuk itu concernlah menjadi pribadi yang berkelas, sehingga engkau begitu dikagumi, begitu dicintai, dan begitu diinginkan menjadi pasangan hidupnya. So, itu yang ketiga, jadilah berkelas. Jangan sembarangan. Ada waktunya tenang, ada waktunya santai, tapi ada waktunya kamu memang terlihat kamu berkelas dan tegas. Itu yang ketiga. Yang keempat, tips memikat wanita tanpa bicara dan sentuhan. Yang keempat adalah jadilah pendengar yang baik untuk dia. Jadi ketika dia curhat, dia cerita panjang lebar, nah bagianmu adalah tetap jadilah yang terbaik, ya. Jadilah yang diimpikan. Untuk itu cobalah pikirkan bagaimana menjadi pribadi yang terbaik, kinerjamu yang terbaik, ya. Terus kemudian sikapmu, ya, perkataanmu, semua yang terbaik. Jadi selalu tersenyum, ikutin sosial medianya, jadilah berkelas, ya. Jangan sembarangan, ya. Pergunakan waktu dengan baik, lalu kemudian jadilah yang terbaik. Yang terbaik di kantor, yang terbaik di keluarga, di pertemanan, sehingga orang melihatnya kagum gitu loh, terpukau. Kamu selain pinter, jabatan bagus, karaktermu juga bagus. Kamu rendah hati, kamu baik, dan kamu adalah pribadi yang memang yang terbaik. Dan itu yang akan kemudian membuat dia kepikiran, terbayang sama kamu, karena kamu memang pribadi yang terbaik. Itu yang keempat. Dan yang terakhir, tips memikat wanita tanpa bicara dan sentuhan. Maka yang terakhir adalah jadilah seperti yang dia mau. Jadi teman-teman, kalau dia suka berenang, ya, kalau dia suka koleksi sesuatu, ya, kalau dia suka mungkin olahraga, kalau dia mungkin suka kegiatan wisata dan lain-lain, coba pikirkan itu. Apakah engkau bisa seperti yang dia mau? Itu yang akan membuat dia begitu kagum, begitu terpukau, karena melihat engkau pribadi yang luar biasa. So,
Itu yang boleh saya bagikan. Tetap semangat. God bless you.